Pizing ni December 15, tuni sim ding Korin nihna a lian 2 a neu 1 pan 8. Tua lai ka gelh laitakin note ka hong it mahmahna na phawk nading uh ka deihna tawh ka gelh hi. Korin nihna a lian 2 a neu 4. Midangte theihna le itna. Hippocrates in tanglai upmawh thupomte limtakin khinkha in, kanna le sinna tawh cidam nading zatui na bawlkhia hi. Cinate mihing hihna zong phawkin nei den hi. Hippocrates in a natna sangin a mi theihtel ding thupi zaw ci hi. Nungzuipi Paul in a kep a don pawlpi pen buaina nam tam mahmah a omna le lawkite gamtat loh mawhna nangawn a bawl ci le sa vai tawh kipawlna ahih lam zong tel mahmah hi. Paul in a natna limtakin bawlsak ahih manin tua minawngkaipa kikhel hi. Korin pawlpi tungah lai a khak kik ciangin lamlahna hon khat na gelh hi. Note khempeuh zong a hong hehsak hi ci-in mi khat mawhna in a dangte zong lawh thei cih na phawksak hi. Tua mipa kikhel ahih manin amah na it kik un ci-in na thumsak leuleu hi. Note dah nading piangsak kha loin, note ka hong it mahmahna na phawk nading uh ka deihna tawh ka gelh hi a, lungkham sinkhamna le khitui naptui kai-in a gelh ka hi hi, ci-in a deihsakna limtakin na gen hi. Amaute a vekin thei-in it hi. Mawhna in i vekin hong nawk hi. Tua mawhna a nei mite mihing hihna zong phawk ding ahi hi. I khelh ciangin kilem kik ding ol lo kha mah ding a, ahi zongin Pasian hong sawl ahih manin kilem nading i sep ding ahi hi. A mi mahmah tel inla Khrist hatna tawh it in. Korin pawlpi sungah mawhna thute Paul in koici vaihawm hiam? Mi khat mawhna khenga itna in bang kilamdangsak hiam? Pa aw, nang muh bangin midangte hong mu theisak in. Ka mawhna nong maisak siang manin lungdam ing. Amen.